Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans le 3 Zanvye 2021. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Mezir pli sever pour restrikte mouvman piblik i ganny enpoze dan zefor pour ede redwir transmisyon COVID-19 dan kominote. Pour sa prosen 10 zour, apard travayer esansyel, travayer pou travay kot lakour. De son kote, dirizan lopozisyon i dir ki sa bann mezir ki Minister Lasante in anonse ti kapab vin pli boner, e se pour sa rezon ki son parti ti fer sorti en kominike lapres yer. Legliz Katolik i dir ki selman 15 manm fanmir pros ki pou annan permisyon asiste lanterman. Dimoun ki pe poste en parsel aletranze pou bezwen fer deklarasyon ofisyel e donn tou lenformasyon lo sa parsel. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Apartir demen, pou annan plis mezir ki pou ganny enplimante pour ede redwir transmisyon COVID-19 ki pe annan dan kominote. Se Komite Platinum ki'n anons sa bann mezir swivan zot rankont bomaten State House. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki'n prezid sa rankont ki'n ganny fer ansanm avek Konsey Minis. Ziska ler, total dan pei, kantite ka, i annan 297 ka. Me an term ka aktiv, i annan 83. E parmi ladan, i annan 46 Seselwa. Setadir lezot i bann etranze. E pandan sa bann letan fek pase la, yer, par egzanp, nou ganny 12 ka ankor, 12 ka pozitif. E plipar sa bann ka i bann dimoun ki annan sentonm. Ki fer letan nou analiz o profon, nou war pour dir i for posib i annan bokou ka dan kominote ki pa pe manifeste sentonm, e zot kapab pe sirkile e pe kominik avek lezot dimoun. Sa i sitiasyon aktyel COVID-19 dan pei. I evidan ki lakantite ka dan kominote pe kontinyen ogmante. Alor, pour esey redwir sa transmisyon dan kominote, Komite Platinum ansanm avek Konsey Minis in anons serten mezir an plis ki pou pran lefe apartir demen. Sa desizyon in ganny pran pandan en rankont irzan ki'n annan bomaten State House. Bann stand-alone restaurant, parey nou dir, pou bezwen fermen. Bann restoran asosye avek lotel oubyen guest house pou kapab reste ouver pour servi zot kliyan ki ladan. Bann mobile food vending vans e take away pou fermen, me selman zot kapab prepar manze pour bann orders. Pou annan sispansyon tou sporting activities. Par kont, en fanmir i kapab fer legzersis, aktivite legzersis an fanmir oubyen jogging, marse. Me selman pa okenn groupman. Tou bann retail store pou fermen, eksepte bann grocery store e bann hardware store ki vann bann parts pour bann dimoun servi, pou ferm pli boner, nou pe propoz midi. Pou annan limitasyon mouvman ant bann zil, Praslin, La Digue, i annan, pa'n ganny telman ka parmi Seselwa, plito enn de etranze dan lotel. So, pou annan serten limitasyon mouvman, pe demann dimoun pour pa vwayaz ant sa de zil unless i vreman neseser. An term bann viziter ki sorti aletranze, pou annan plis limitasyon lo zot mouvman, zot bezwen reste plis letan dan zot fasilite kot zot pe reste, pour napa drwa sanze. Bann travayer gouvernman pe ganny demande pour travay from home plis ki posib, e unless zot ganny liste konman enn bann servis esansyel. I annan en konsey pour dekouraz dimoun pour vwayaz aletranze. I pa en ban, me en dekourazman. Akoz i annan vwayaz aletranze ki konsidere konman esansyel ki bezwen kontinyen. Tou bann pasaze ki pe vini, Seselwa enkli etranze, pou bezwen obligatwarman fer 10 zour dan en fasilite, ki swa en fasilite karantenn pour Seselwa, oubyen dan son fasilite lotel, oubyen touristik, pour omwen 10 zour avan ki i kapab fer en PCR test. Sa i en sanzman konpare avek sa 5 zour oparavan. Pou osi pou annan en ban lo vizit dan lopital, pou osi annan en ban pour vizit dan bann home, dan bann resident home for the elderly. Nou pe osi demann bann travayer, bann konpannyen konstriksyon, bann gran konpannyen ki annan kantite dimoun ki travay, zot mouvman pou selman ant zot rezidans ek zot landrwa travay, pour napa sa zafer al marse partou. Sa bann mezir pou ganny mete dan en regilasyon lasante piblik ki Attorney Zeneral pou drafte e pibliye o pli vit posib. Dan en deklarasyon avek medya, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki sitiasyon i grav e i neseser ki sakenn i pran son responsabilite. I pa en moman pour nou zwe e pour nou pa pran keksoz serye. I en moman kot tou Seselwa i ganny demande pour li form parti solisyon dan sa problenm ki nou trouv nou ladan. Parey zot konnen, lakantite ka COVID ki pe ganny detekte i pe ogmante toulezour. Nou pe ganny nou, pandan sa bann dernyen zour, an mwayenn 10 ka par zour. E lekip Minister Lasante pe fer en travay ekstraordiner. Me mon anvi, ankor enn fwa, ki nou pep i konpran en keksoz tre kler. Si sakenn antre nou pa pran son responsabilite, nou pei pou soufer en kantite. Si sakenn antre nou pa swiv bann lord, nou pei pou dan pli gro problenm. Sa bann mezir ki'n ganny anonse pou ganny ranforsi atraver lasistans lapolis ek larme. Sa i sirtou pou fer sir ki dimoun pe gard distans e pa pe groupe. Nou pou ranforsi tou sa ki Dokter Gedeon, tou sa ki lasante in dir. Zot pou vwar lapolis zisteman. E parey Prezidan in dir, zot pou vwar militer osi pe donn nou lasistans kot nou kapab, kot zot kapab. E zisteman pour nou fer sir ki nou prezans, nou vizibilite i partou around Mahé. E sa i aplik pour Praslin, La Digue as well. Nou pou angaz nou bann inite dan lapolis. Nou annan Marine Police ki ansanm, mon mazinen, avek Coast Guard, i a ede pour nou anpes bann mouvman lo lanmer osi. E nou pa dan en sitiasyon la kot nou ti a voudre, parey mon'n deza dir oparavan, anmas dimoun met dan kaso. Akoz i deza nou dan en sitiasyon ki pa neseserman byen pour nou fer bann keksoz koumsa. Nou ti a voudre, lapel ki mon pe lanse, se parey dokter in dir, parey lasante in dir, reste se zot. Si ou napa nanryen pour ou fer, ou pa dan okenn servis esansyel, reste se ou, swiv bann ler ki donnen, e si sa i mars byen, nou tou nou ava pe kontribye pour kas sa transmisyon. Sa bann mezir i azout lo bann ki ti anonse semenn pase e i pou ranfors pour sa prosen 10 zour. Sa i ziska le 13 Zanvye, me pou annan en revizyon ki pou ganny fer le 10 pour amann sa bann mezir e si neseser menm prolonze. Lo son kote, dirizan lopozisyon in dir ki sa bann mezir ti'n kapab vin pli boner e se pour sa rezon ki son parti ti fer sorti en kominike lapres yer. Msye Sebastien Pillay ti pe koz swivan en rankont ki Prezidan Ramkalawan in fer avek Speaker e de lezot dirizan de Lasanble Nasyonal apre sa konferans lapres avek medya. I aksepte ki sa bann mezir pou abouti a en bi e sa se pour sey kas lasenn transmisyon. In eksplik nou en pti pe bann mezir ki pe ganny pran. Fodre note ki sa ti apre sa meeting Platinum ki'n pase pli boner ki mon pa en manm e mon konn bann mezir parey tou dimoun. Mon ganny sans donn mon pwennvi lo sa bann diferan mezir. Mon santi pour dir sa bann mezir ti'n kapab vin pli boner akoz ti neseser pour nou konmans entrodwir bann mezir en pe pli restren akoz sitiasyon ki nou ladan. E se sa rezon akoz nou konman parti politik nou fer sorti bann press release e nou ti'n fer sa bann langazman, menm lo rezo sosyal, vizavi lapros ki gouvernman pe pran. Sa i normal akoz dan tou pei, kot ou annan lopozisyon, i donn son reaksyon lo bann mezir ki gouvernman pe pran. E mon krwar sa bann mezir in abouti dan en fen, kot nou'n tonm dakor, e Prezidan in dakor ki mwan, mon pou ganny envite pour vin lo sa komite Platinum, pour ganny sans ganny apersi lo bann diferan mezir ki gouvernman pe pran, zisteman pour tackle sa sitiasyon COVID-19. Ki mannyer ou war sa lapel ki Prezidan in lanse la pour tou dimoun travay ansanm? Me sa in toultan nou lapros pour travay ansanm avek gouvernman. I pa'n zanmen okenn ka pa nou lapros travay ansanm avek gouvernman. Mon krwar petet kekfwa gouvernman pe vwar lefe ki nou pe anmenn serten kritik, serten desizyon ki nou pa le travay avek li. I far from it. Ou bezwen annan kritik dan en pei demokratik. I normal pour annan kritik, e i normal ki sa bann kritik i al ver amelyor lafason ki nou pe respond. E nou'n koz lo diferan size. Par egzanp, lo sa size bann travel ant Mahé Praslin, i en size ki nou ti'n met devan, mon ti'n met devan, mwan, konsern ki mon annan, akoz en dimoun i kapab pran sa maladi, anmenn Praslin, malgre i pa pou donn dimoun lo bato, me i kapab al anmenn li laba. So, Menm lo bann size bann aktivite sportif, par egzanp, avan mannyer ti'n anonse, ti pou kapab annan aktivite san spektater, me la nou pe vwar pour dir gouvernman pe rankadre sa bann mezir. Mon krwar se sa ki esansyel. Sa lankadreman mezir bezwen ganny fer avek vizavi sitiasyon. E nou, nou ti santi pour dir respond a sa moman pa ti resiprok avek sitiasyon, pa ti an proporsyon avek sitiasyon ki nou ti ladan. Me la, mon santi pour dir gouvernman pe reakte e mon kontan ki nou, nou'n form parti anmenn gouvernman oubyen ed gouvernman dan en fason pour li pran sa desizyon, akoz apre tou, sa i osi nou rol, akoz nou osi nou Seselwa e nou osi nou konsernen avek nou pei. Eski serten sa bann mezir pa pou annan kek konsekans ekonomik lo serten dimoun? Si ou realize, enn bann keksoz ki ti pe arive tou resaman, se ki bann restoran ti pe repran akoz kliyan lokal ti pe al dan bann restoran. Me ler sa bann letablisman pou fermen, nou bezwen koz ek sa bann owner sa bann letablisman, konnen ki mannyer pour nou siport sa bann travayer ki pa pou al travay, eski zot pou kapab ganny zot lapey, etsetera. I pou annan en kous vilnerab nou sosyete i pou afekte. E nou bezwen fer tou, from en pwennvi ekonomik, pour nou kapab anmas sa group dimoun. Mon konpran Prezidan in koz bann mezir, dimoun devret al travay, me dimoun pa pou kapab al travay si zot pa kapab al travay akoz COVID. So nou pou bezwen met sa an perspektiv e regarde ki mannyer vreman nou fer sir pour dir nou kapab fer sir, anpese ki okenn dimoun pa perdi son lasyet manze, ki tou, napa okenn Seselwa ki al dormi vant vid aswar. E swivan sa rankont, Prezidan Ramkalawan in konfirmen ki in apwent Msye Pillay pour li formelman vin en manm sa Komite Platinum COVID-19. En kominike sorti State House i dir sa desizyon i baze lo lefet ki pandemi COVID-19 i en kriz lasante nasyonal e i devret ganny trete konman en zafer ki napa nanryen pour fer avek politik. E alor, Msye Pillay, dan son kapasite konman dirizan lopozisyon, i devret ganny reprezante lo sa nivo ki pli o kot desizyon pe ganny pran. Prezidan Ramkalawan in eksprim lapresyasyon ki Msye Pillay in byen akeyir e apresye son lenvitasyon pour kolektivman travay ansanm avek sa komite e zwenn lafors pour fer pli gran kontribisyon pour benefis lepep ek pei. E Komite Ladefans e Sekirite de Lasanble Nasyonal in ofer tou son sipor Prezidan Ramkalawan, Komisyoner Lasante, Lafors Defans e pep Seselwa pandan sa nouvo devlopman de sa pandemi ki i dir i en menas sever pour lasante e lekonomi pei. Sa komite, dirize par manm elekte pour Anse Aux Pins, Msye Clifford André, i osi zwenn avek lapel lotorite pour ki pep Seselwa i pran sa pandemi COVID-19 seryezman. Dan en kominike, sa komite in dir ki i krwar ki i pou sifi si tou dimoun i pran zot responsabilite pour kas sa lasenn kontaminasyon pour ki Sesel e lavi tou dimoun i kapab retourn normal o pli vit posib e ki lekonomi i repran pour byennet pei. E anvi bann gidans e restriksyon lo mouvman enpoze par Minister Lasante, Legliz Katolik pe restrikte lakantite dimoun ki kapab asiste lanterman. Selman 15 manm lafanmir pros sa defen ki pou annan drwa asiste lanterman. Sa i pran lefe demen, le 4 Zanvye. Sa i pa plis ki 15 manm lafanmir. Pa plis. E met mask, sanitize lanmen avan ler zot antre dan legliz e gard distans. E tou bann rityel ki nou ti pe servi zis apre, swa pandan letan lockdown, i retourn ankor, i kontinyen, vedir zisper ki beni lekor. Malgre ki nou konnen i en soufrans pour bann kretyen ki abitye partisip dan bann lanmes ouswa lanterman. E nou ki en nasyon relizye, spirityel, i en lot douler. Me nou pa kapab fer lotreman. Alors, lapel ki mon pe lanse, lapel ki Legliz Katolik pe lans avek lapopilasyon, ek bann Katolik, se annou ed sosyete pour anpes annan plis lenfeksyon sa viris, pour nou respekte bann lareg ki an plas. Apre ki sitiasyon i a retourn a la normal ouswa ava amelyore, Legliz ava envit bann fanmir ki'n perdi en pros pour selebre en lanmes pour repoz zot lam. E mon fer rapel ki letan lockdown, Legliz ti ganny led avek lafors lapolis pour asire ki napa manm fanmir ki vin fer dezord ouswa ki an plis dan legliz, ki kont ki nou'n demande, ki Lotorite Lasante in demande, 15 maksimonm, i ganny respekte. Alors mon pe lans en lapel osi o non Legliz Katolik pour ki lafors lapolis i ed nou. E tou lezot seremoni relizye, an kontan batenm, in osi cancel pour lemoman ziska prosen lord par Lotorite Lasante Piblik. Par kont, lanmes pou kontinyen filmen apre retransmet lo televizyon ek radyo. En group doker ki travay avek lakonpannyen Hondeltel in fer lagrev e pa'n travay bomaten. Zot dir ki sa i akoz pour bokou letan zot bann kondisyon travay pa pe amelyore e lo kote larzan, zot santi ki lakonpannyen pa pe pas benefis ki i gannyen lo zot. Zot in osi mansyonn peyman bonous ki zot dir zot pa satisfe. Zot pe donn nou 3 roupi 75, zot pe fer 100 e kek roupi. Nou, nou war ki pa fer. Akoz ler nou gete, ler ou realize sa loperasyon la ki fer, doker ki fer sa loperasyon marse. Si doker pa travay, ni papye pa pou ganny fer dan biro. Nou realize ki dimoun ki fer, ki asiz dan aircon, ki fer papye, i ganny plis larzan ki sa ki pe transpire, pe rente. Pa? Ni menm en risk allowance, sa kalite louvraz nou pa gannyen. Sa kalite louvraz, en louvraz sitan danzere, bann louvraz ki nou tande dimoun i ganny risk allowance, nou pa gannyen. Menm COVID allowance, zis nou tande, nou ganny promete, nou pou gannyen, nou pou gannyen. Bonous ou tande, en lannen travay, en boug i ganny 65 roupi bonous. En boug i ganny 2 roupi bonous. Ler ou konpar zournen, zournen la, ki i annan zournen ki par lao 1000 roupi, mazorite zournen, ki mannyer ou kapab donn en boug 200 roupi, 300 roupi bonous? Ou pa ni pe pey en boug ni en zournen, ou pa pe pey en travayer. Apre en lannen travay ki en boug in prodwi pour ou. Sa bann dimoun ki ansarz, vre zot anvi cancel, fer tou li flat one time. Nou, nou ti a kontan rankontre Prezidan, Vis Prezidan, Minis Finans, Minis Lapes, Minis Lanplwa, Attorney Zeneral, avek tou reprezantan bato, avek reprezantan lakonpanni. Tou sa dimoun ansanm avek nou, nou linyon, nou aranz sa deal one time. Sak fwa sa deal pa ganny fer la, bezwen bann dimoun napa lentere ladan. E SBC in kontakte reprezantan lakonpannyen Hunt Deltel ki'n dir zot pa pe donn interview, e dernyen lenformasyon ki nou'n gannyen atraver bann doker se ki zot pou zwenn avek lakonpannyen demen bomaten. Kanta lazournen ozordi, zot pa'n retourn travay. Dimoun ki pe poste en parsel sorti isi pour al en lot pei pou bezwen fer en deklarasyon ofisyel e donn tou lenformasyon lo sa parsel ek son destinasyon. Zot pou kapab fer sa kot lapos oubyen atraver en aplikasyon ki zot kapab download. Pour dimoun ki pou al lapos pour poste parsel oubyen bann pti pake ki pou sorti Sesel, pou bezwen fer deklarasyon pour ladwann. Sa i pou en prosedir inevitab, sinon sa parsel pou ganny fer retourn Sesel. Sa in pran lefe apartir le 1 Zanvye. Bann gran lekonomi, parey Lanmerik la pour lemoman, in war li neseser pour entrodwir lalwa, i apel STOP Act, setadir okenn item ki pe antre dan teritwar Lanmerik ki pa'n ganny deklare at the point ki pe ganny poste, deklare, setadir pour dir ki kontenir i annan ladan, ki son value, et cetera. E donn bann lezot detay, both detay sa sender as well as detay sa dimoun ki pe resevwar. Lerla Lanmerik pou fer sa tourn back dan sa pei kot i pe anvoye. Setadir, par egzanp, si nou Sesel, nou pe fer anvoye keksoz en parsel Lanmerik, setadir en kliyan i vin kot nou kontwar, i pe poste keksoz kot son koleg oubyen son fanmir Lanmerik. I pa'n fer deklarasyon. Letan sa item pou ariv Lanmerik, ladwann laba pou gid dan sistenm, pa pou trouv li, zot pou fer sa item retournen. E sa pour lapos pour pei, aktyelman, pou vin en kou. Parski pour fer item retournen, obviously, en fee ki associate avek, e sa lapos deor, i pou recharge sa back to Lapos Sesel. Alors, nou napa gran swa, nou bezwen comply avek, zis pour nou kapab avoid annan sa fee atase avek. Alor, ki zot in entrodwir, basically, ti deza annan en sistenm, en deklarasyon ki bann kliyan ti pe ranpli, en CN22, en pti papye ki zot ranpli letan zot pe poste zot item. E la, sa requirement, i annan en sistenm online ki kliyan i bezwen ranpli, as well as sa pti papye ki zot bezwen ranpli as well. Now, pour facilitate lavi bann kliyan, as well as bann operater, parski obviously, letan kliyan pe vin poste zot bann koli, ou pou vwar pour dir i kapab kree en serten queue, si zanmen ou annan volim dimoun ki pe vin poste. Parski i annan bann diferan lenformasyon ki ou bezwen fer antre dan sistenm. So, UPU in lans sa sistenm online, kot dimoun, in fer en aplikasyon, plizoumwen, kot dimoun i kapab al ranpli zot bann detay zot menm. Setadir zot ranpli zot detay zot sender, zot receiver, item ki zot pe anvoye, e deklar son value, etcetera, tou lenformasyon zot fer rantre ladan. E letan zot ariv kot lapos, zot annan zis pour zot donn sa kod ki sa sistenm in generate, e nou, nou kapab capture sa lenformasyon parski i pou deza dan sistenm. E la, processing pou vit. Plizyer pei i ekspekte entrodwir sa lalwa ki permet sa bann prosedir pour rezon sekirite, vi ki annan plizyer tranzaksyon ilegal ki kapab arive atraver lapos. Pour konmanse, la Lanmerik in fini, son lalwa in fini enakte, savedir in fini vin an fors. I annan bann pei Lerop ki pe al swiv li, nou pe panse lannen 2021 as well. E i annan bann lezot pei as we go along ki pou entrodwir sa sistenm osi tou. E mon pe panse, dan benefis Sesel, nou osi, gouvernman pou bezwen a serten pwen vwar si nou osi nou pou bezwen entrodwir li pour kapab kontrol bann items ki pe rantre dan pei. I pa vedir i pe anpes bann items rantre, setadir si ou annan en lenz or whatever, etcetera. I pa sa ki pe vedir. Me zis ki en sistenm ki pou ede fast track, parski ladwann pou deza konnen dan sa container kwa ki annan egzakteman, even menm avan i ouver. Annan bann dimoun ki familye avek lapos ki vin kolekte koli ase souvan. Zot konnen pour dir resaman, ladwann pe plizoumwen ouver mazorite pake ki pe pas atraver zot avan nou delivre. E sa sistenm, avan en pake pe ganny delivre, zot pou'n deza fini vwar pour dir sa pake i pour tel dimoun, i sorti kot tel dimoun, tel landrwa, etcetera. E ladan i annan tel keksoz. Lannen pase, an 2020, selman 6000 viziter ti vizit rezerv Vallée de Mai lo Praslin, sa konpare avek 111000 lannen avan, an 2019, e selman 517 ki ti vizit Fon Ferdinand. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, ki zer Vallée de Mai e Fon Ferdinand, in dir sa sitiasyon i tre enkyetan. Bokou rezerv Sesel i depan lo reveni ki zot gannyen ler touris i vizit sa bann landrwa. An vi ki napa bokou viziter ki'n vizit Sesel akoz sitiasyon COVID-19 dan pei, bann rezerv parey Vallée de Mai e Ravin de Fon Ferdinand in ganny bokou afekte. Vallée de Mai i en rezerv ki abitye ganny plis ki 100000 viziter pandan en lannen normal, me pour sa lannen i pa'n leka. Zot pa'n ganny en kar viziter, menm si i annan 6898 ki'n vizit Vallée de Mai, ladan 2937 i etranze e 3961 i rezidan. Nou a rapel ki letan rezidan i vizit bann rezerv, zot pa peye. Responsab Vallée de Mai, Marc Jean-Baptiste, i dir ki sa sitiasyon i tre enkyetan, sirtou la ki serten pei in ferm zot lafrontyer. Ti'n soulaz en pti git la avek sa pti ogmantasyon dan kliyan ki nou pe gannyen progresivman. Me malerezman ankor, i pou met en kantite nou bann progranm konservasyon, menm maintenance o defi, akoz i en lannen ki'n vreman difisil pour nou. Nou ti pe swete ki nou ti ava soulaze la. Depi COVID, nou pe gradyelman vwar en pti logmantasyon de zour an zour avek viziter. Bann nouvo prosedir, i annan en mix, konmsi i annan en mix reaksyon, i annan kliyan ki vwar li vreman pozitiv, ofet zot dir zot vreman salye zefor ki nou fer. Me par kont, toultan ou annan enn de kliyan ki ase difisil akoz dapre zot, zot in fer zot PCR, zot in pas dan bann tel prosedir parey, e pour zot double ankor sa zefor pour fer tou sa la, i annan en pti pe fristrasyon avek enn de, pa bokou. An Septanm lannen pase, Fondasyon Zil Sesel, SIF, ti ganny responsabilite pour zer Ravin de Fon Ferdinand, e dapre zot rikord, i annan 517 viziter ki'n vizite, sa i enkli Seselwa, osi byen ki etranze. Responsab sa landrwa, Katrina Meriton, i dir ki zot pe profit de sa moman ki napa bokou viziter pour bann travayer rezerv fer sa tranzisyon. Pour le moman, avek Fon Ferdinand, avek COVID osi tou, nou pa pe war sa gran aktivite touris, so nou pa pe ganny en ta viziter. Me selman lo kote tranzisyon, i osi en bon loportinite pour nou kapab donn staff e management osi letan pour nou kapab adapte avek kanmarad. Me selman lo kote reveni, unfortunately, nou pe mars menm parey avek nou sister property lo Praslin, avek kliyan ki'n desann, nou pa pe ganny bokou reveni. Bann keksoz ki nou'n war ki lakominote pe demande, nou annan plito bann lentere lo kote proteksyon kiltir, ki tre byen, akoz lo Praslin nou napa bokou bann landrwa, bann sit ki pou protez nou kiltir, sirtou, e advertise Anse Ginne. Epi nou annan sa lot laspe adventure tourism ki nou pe war en bon pe bann Seselwa, e petet en bon pe bann biznes osi, akoz nou annan en gran poursantaz bann dimoun ki'n partisip dan survey ki dan biznes. E zot in vreman enterese dan sa bout adventure tourism, savedir ziplining, bann keksoz koumsa. So, i montre en lavenir vreman eksitan pour Fort Ferdinand. Apre sa survey ki SIF in fer avek lakominote, zot dir ki zot in ganny lamazorite rezilta pozitiv. E sa size ti dernyen dan bilten pour tanto, annou revwar bann gran tit avan kite. Mezir pli sever pour restrikte mouvman piblik i ganny enpoze dan zefor pour ede redwir transmisyon COVID-19 dan kominote. Pour sa prosen 10 zour, apard travayer esansyel, travayer pou travay kot lakour. De son kote, dirizan lopozisyon i dir ki sa bann mezir ki Minister Lasante in anonse ti kapab vin pli boner, e se pour sa rezon ki son parti ti fer sorti en kominike lapres yer. Legliz Katolik i dir ki selman 15 manm fanmir pros ki pou annan permisyon asiste lanterman. Dimoun ki pe poste en parsel aletranze pou bezwen fer deklarasyon ofisyel e donn tou lenformasyon lo sa parsel. E se la osi kot bilten i terminen. Mersi pour latansyon. E byensir, kontinyen pran bann mezir pour protez ou lekor ek ou fanmir kont COVID-19. Pour la, mon ava dir ou bonswar e swet bann dimoun ki repran travay demen en bon konmansman lannen travay.